Ki te paepae tapu a Tāne hoki mai. I patua mātou, i patua mātou ki te kōrero i te reo. Nā, ko tērā āhuatanga, ērā tikanga katoa a iwi kē, he patu i te wairua Māori, ā, memeha noa iho tā tātou noho i tō tātou ao, i tō tātou whenua. Nā te aha nā ērā tikanga tūkino i te tangata, nā, te tūkino i tō tātou reo, noho pēnei ana tātou ināianei nei. Engari, kei te kaha, kei te kaha te oke mai. E 40 tau au e whakaako ana i te reo Māori. I te tīmatanga o aku mahi, ruarua nei ngā kura e whakaako ana i te reo. Nā reira i taua wā tino āwangawanga ētahi o ngā karaua mō te āhua o te reo i ngā wā kei te heke mai. Engari mehemea ka titiro tātou ināianei ki, ki te reanga e, e tipu ake ana, e, ka koa ana te ngākau ki te rongo i a rātou e kōrero ana i te reo Māori, ahakoa kei hea. E, i ngā wā o mua kāore i te pērā. Ā, ki taku titiro, i te mea ko au tētahi o ngā kaiako reo o konei, ā, taku titiro, kei te kaha haere te reo, engari kāore, kāore au i te kī kua ora rawa atu, kua ora pai te reo. Engari, ā, kei te hoki mai anō te reo, ā, i ēnei rā. Engari ināianei, e kaha ana te rangatahi ki te kōrero i te reo Māori. Taku pātai tuatahi. He aha kē tēnei mea, te reo tūturu? He reo tawhito? He reo mai rano? He reo ā-iwi? He ārero tūpuna? Ki ahau ināianei nei, kia mahara tātou, ngā tamariki e hiakai nei i tō tātou reo, e kōrerotia nei, e akona nei e tātou, pēhea kē tā rātou mau i te reo? E ahu ana tā rātou haere ki hea? Kei hea te taumata o te reo? Ko te reo tūturu ki tā te kōrero kaupapa nei. Anei taku whakakitenga ki tērā, e hea ngā tūmomo reo kei a tātou te iwi Māori. He reo ā-iwi, te reo hāpori me ana whakamauritanga katoa, te reo o te tinana, te reo o te wairua, te reo o te whaikōrero, te reo o te karanga, te reo o te marae, te reo o tō kura kei roto tāone. Kei rō takiwā rānei te reo o te kāinga me te reo riri a Māmā rāua ko Pāpā. Kei te mōhio tātou ki tērā momo reo me ōna āhuatanga. Tēnei wā kei te kite mātou kua piki ake te tatauranga mō nā tangata e kōrero, e mea ana e kōrerohia ana te reo. Ana, 150,000 ngā tāngata e mea ana kei te whakahaere te reo ia wā. Kia ora Picasso. Āe, nā reira kei te horo ia i wana parirau, nē. Warupaeheneti pea ngā tangata e matatau ana ki tō tātou reo. Nō reira ko te, te āwangawanga ki a mātou o Te Taura Whiri, ko te kounga o te reo, nē? Ahakoa he nui ake nā tangata e whakaputa i te reo, he aha kē taua reo e whakaputa haere ana i tēnei wā. Ā, nō reira, koirā te, te wero ki a mātou, ki a tātou, ā, kia whakaarohia ki tērā reo e puta ana i a tātou, mēnā he reo Māori, ā, he reo hou kē. Engari nā tēnei whakautu i puta wawe mai tētahi atu pātai. Ki te kore tēnei reo i tuku iho mai ō mātou mātua, whānau, kuia, koroua hoki, me aha mātou te hunga ihumanea? Me pēhea te rapu i tēnei taonga? Me pēhea hoki te mau? E mōhio ana ahau kei konei ngā kōhanga reo, ngā kura kaupapa Māori me ngā rumaki reo hoki hei tautoko manawa mō tō tātou reo. Kia ora Makituaruru. Kei te pērā koe? Kei te kata ia. Kei te kata ia kia tātou. Awhi ia. Ai. Ka pai Brady. Awhi ia. Awhi ia. Kei te kaha i roto i ngā kōhungahunga, i roto i ngā tamariki. 25 paiheneti o rātou e mōhio ana ki te reo. Kei te iti 6%, ono paiheneti noa iho ngā kaumātua, ngā kuia e toe ana, neke atu i te 65. Kei te mate haere rātou. Kei waenganui he tino iti nei, engari e pupū ana te reo i roto i ngā tamariki e puta mai ana i ngā kōhanga reo, i ngā kura kaupapa. Ki a au, kei reira te oranga mō te reo. Engari me whakawhānui, me huri rā ki ō rātou nei whaea, ki ō rātou nei mātua, me ako rātou i te reo. Te titiro ake koutou i ngā kōrero nei, me pēnei pea taku whakamārama atu, ko ētahi, ko te whakataukī me te whakatauākī kāore he rerekētanga. O ā rāua mahi. Are rerekētanga o ā rāua mahi. Hoi anō te, te rerekē ko tēnei nā, ko te whakataukī, kāre koe mōhio nā wai, i hua mai hea, kōrerotia e wai. Ko te whakatauākī, he whakapapa tōna. Mōhiotia ana nā wai, i hea, ki a wai te kaupapa. Ā, koirā noa iho anō te rerekē o rāua, ngā kōrero e rua nei, whakataukī, whakatauākī. Ki te kōrero pepeha koutou, i ētahi wā whakamahia ai te kupu pepeha mō te whakataukī. Engari, ko te nuinga o te wā, ko te pepeha, ko ngā kōrero pēnei i a Hopa nei, i a Mama nei, ko Tongariro te maunga, ko Taupō te moana, ko Tūwharetoa te iwi, ko Te Heuheu te tangata. He pepeha tērā. Waikato taniwha rau, he piko he taniwha, he piko he taniwha. He pepeha tērā. Ngāpuhi kōhao rau, he pepeha tērā. Kei te whakahua i te iwi me tōna āhuatanga. Tūhoe momo Momo kai, momo taonga, momo i a Te Wharehuia. Engari, ko ērā momo kōrero, he pepeha kua whakahuatia te iwi. Nē, he pepeha ērā. Me āta whakatū e mātou he hui mā ngā tāne, mō ngā take a te tāne, nē? Ā, me ngā take anō hoki a te kōhanga reo. Kāre au e mōhio ana i pēwhea i uru ai au i roto i tēnei, tēnei tūranga, hoi anō i tae mai te, te kōrero, ana, whakatūhia ana tēnei kaupapa, ana, ko mea te, te tumuaki, ko mea, na, mehemea ka pai koe hei, hei, hei uru mai ki te, ki tēnei kaupapa. Hui anō tāku he whakaae, ka hui mātou, te hui tuatahi i Pōneke, kimi whakaaro, kimi huarahi me pēwhea te ārahi o tēnei kaupapa. Tēnei whakaaro te hui mō mō ngā tāne, tika tā Iritana e kī nei, he whakaaro i whāiatia e mātou mō ēnei tau maha. Nō reira, tino ora ana te ngākau nā kua tutuki i tēnei rangi. Nō reira tēnā koutou kua tae mai nei i tēnei hui, hui tuatahi. Te tino mea hoki mō te mahi whakamāori, he kī noa atu ki a rātou, ā, anei te whakamāoritanga o tēnei kōrero. Engari kaua e herea ki te, ki te whakatakotoranga kotahi. Me kī noa atu, anei anō tētahi, anei anō tētahi, anei anō tētahi, anei anō tētahi. Whakamutua tēnei kōrero ki waha whakataukī. Koa ana te ngākau. Tū ana te rākau. Huakina te tatau. Māku ana te tarau. Ki te kite i a koutou. Whakamutua tēnei kōrero. Pai te haere. Te Māori, te iwi Māori e hiamoe ana i te wā e tīmata ai, nāianei ko hikohiko katoa, ko maranga mai katoa, ana e whakaatu nei te hunga nei. Nā reira, e, kei te, kei te ora rawa atu. Ahakoa te kōhanga reo, ahakoa tēnei nā, ko ngā wāhine kei te kawe i te reo. Ko ngā wāhine kei roto i ngā āhuatanga o te reo. Ko ngā wāhine kei te haramai ki ngā hui e pā ana ki te reo. Nā reira, me kī au, ki te kore ake ngā wāhine e kore pea te reo e ora. Mirimiri ō koutou kanohi. Me tō tō hoa, me nā hoa. Mirimiri rawahia. Kua hua pai koutou, e! Ai, oh, kua pai koutou. Nā reira, koinei tāku e mea nei, kua ara mai, kua, kua pakari haere te ao Māori, ā, ko te reo Māori e whakaatu nei, mai i ngā mokopuna tae atu ki ngā whare wānanga me kī, kei te haere te reo. Nā reira, kāre he māharahara ināianei. Te wā i tīmata ai, māharahara atu ngā pakeke. Kua i ngaro te reo. I tēnei wā, kua ngaro tērā māharahara. Kei te, kei te pai te haere. Ko te Ko te whakaaro pea e noho matua ana i roto i te poari o te, o te kōhanga reo, ā, me tīmati hoki he whakapakari i ngā mea kei roto i ngā kōhanga reo, he whakanoho i a rātou ki mua o te hunga kōrero Māori, Kia rongo ai rātou i ētahi whakaaro e pā ana ki te reo, me pēhea rānei tā rātou kawe haere i te reo i te wā i a rātou e noho tahi ana me ngā tamariki. Nā reira, ka tirohia atu he wānanga pea e taea ai te whāngai atu i a rātou ki ngā kupu nei, ki ngā whakaaro nei, ā, hei, hei mau mā rātou i roto i ngā rā kei te tū mai. Kia kaua ai e noho ngā tamariki i te wā i a rātou kei ngā kōhanga reo, ka whāngai rātou i ngā tamariki nei ki ngā kōrero, me Māori te wairua o roto i ngā kōrero, me Māori hoki te reo, ā, me tika te reo. Morena Pāpaka! Ka pai! Titiro ki a ia. Ko wai hoki ahau? He Pāpaka. Pāpaka, ka pai! Ā, ki te kore e tika ngā reo o te hunga kei roto i ngā kōhanga reo, ka noho hauā te reo o ngā tamariki kei roto i ngā kōhanga reo. He mahi nui mā ngā kura, mēnā e haere ana ki te kura kaupapa, he mahi nui mā ngā mea roto i te kura kaupapa, ki te whakatikatika i ngā hapa o roto i ō rātou reo. Kei a koe whaea? Ka pai. Nā, titiro, kei hea wana karu, whaea? Kei konei. Titiro ki wana karu. Tahi, rua. E rua na karu, na karu pukanakana. Kei hea wana waewae? Tahi, rua, toru, whā, rima, ono. He whakatō i roto i ngā tamariki E, i ngā kupu e tika ana, i te rere o te kōrero e tika ana, he whakaohooho i te whakaaro i roto i ngā tamariki, whakaaro Māori i roto i ngā tamariki, engari mā roto atu o te reo. e whakatangata whenua ki roto i a rātou te āhua o aua whakaaro rā me te wairua Māori kei roto i aua kupu rā. Nei mai i ngā hua, i ngā kai, e whakatipua e Ranginui, e whakatipua e Papatūānuku, nā Tāne, nā Rongo, nā Tangaroa, nā Haumia Tiketike, tūturu whakamaua kia tina, tina, hui e, tāiki e. Ka pai tamariki mā, i tēnei ata, kei te kai tātou i tēnei kai. Kōrero mai, he aha wēnei kai i konei? He aha tēnei kai? Nē. He aha tēnei kai tamariki mā? He kītai. He kītai. He kūtai. Kia ora ki a koutou. Titiro, ko wai te mea pirangi te kai i tēnei kai? Ko ahau! Ko koe te Pākehā. Hi baby. Āe, ko wai te kaitiaki o te kūtai nei? Ko Tangaroa. Ko Paemori. Ara ko au e hoa. Ola nei taku kōrero, te wā i tīmata i te kaupapa nei me kī nā te hunga kaumātua i para te huarahi, nā rātou tātou katoa i whakahau. I tēnei wā, i te mea kua ruarua haere ngā pakeke o taua wā, kua huri ināianei, anei, mā te hunga kei konei, mā ngā mokopuna i te wā i tīmata ai, kei a rātou ināianei, wai ngā 20 tau kei mua i a tātou. Ngā kura, kei te putaputa mai ngā tamariki o te kōhanga, kua āhua 21 tau ināianei ngā tamariki o te kōhanga reo, ngā mea tuatahi. I haere mai au ki konei, ki Te Kōanga Reo o Waitara. I tipu au i roto i Te Kōanga Reo, i haere au ki Te Kura Kaupapa a Muriutira. Nāianei kei te noho au ki Poneke, kei te haere au ki Massey University. Āe. Ka hoki mātou mō te kapa haka i ngā wā katoa, he tino pai tērā mō ngā rangatahi ki te ako. Ngā waiata me ngā tikanga. Engari, ka mau tonu te kaupapa, te tino kaupapa, me mahi tahi tātou. Hakoa rangatahi, hakoa pakeke, engari ko te kaupapa o te ao Māori mā te katoa e hiki te kaupapa nei. Ngā kōrero e wāia ake nei mō te, mō te kōanga reo. Ā, koirā tonu te puna e puta ai te reo ki ā tātou tamariki mokopuna. Kua roa tonu, kua 20 tau neke atu e haere nei tēnei kaupapa i roto i a tātou. Me te whakaaro anō ka paure rānei te reo kāore rānei. Engari ko te mea nui i waihangatia, i whakatakotoria e ngā kuia, e ngā kaumātua tēnei kaupapa i te wā i a rātou. Hei aha, hei tauira, hei uara i, e, ki ngā taumata e mātotoru anō, e pakari tonu ai te reo i roto i a tātou. Nā, hei tirohanga ake mā tātou kei te ora rānei, kei te aha rānei, me whakatikatika rānei ngā āhuatanga e pā ana ki te kōhanga reo. Whakatōnga mai, te tupunga mai o te kōhanga reo, ko ngā kaiako ko ngā kuikuia. Reo, koia te reo. Ināianei ko ngā kaiako he reo rua kē. Ko tapepe noa iho. Ko, ko tau mai tēnā reo, tēnā reo ki a tātou mokopuna. Ko noho ngā kuia i te kāinga, nā wai taku moko i, i ako ki te reo ko kohete, nē? Ki, ki te reo o Ngāpuhi. Nā wai taku mokopuna? Ko Te Arawa pea kōrero ko Te Ngāpuhi rā, pātai nei te pātai, pēnei taku kōrero ki ērā atu kuia, hōhā koe, i hea koe, i hea koe i te wā i ngā tamariki nei e tuku ana, nāu i tuku kia pēnei. Ko taua, ko ngā wawata i wawatatia e ngā kaumātua nā rātou i para te huarahi. Kia tae ki te wā ka whakahaeretia te reo Māori i ngā wā katoa, ngā wāhi katoa, e tātou katoa. E hoki mai! mai rā kia kite atu i tō iwi e. E rotarota ana. E rotarota ana. E katakata ana mai rā. Putana Whetero. Putana Whetero. Te hiki o Matua. Kia kite atu anō. Ka kite atu anō. Ko Atarua e kakama rā. Whakarongo titiro kōrero. Whakarongo titiro kōrero. Ko tēnei te tangi o ngā rākau. Ko tēnei te tangi o ngā rākau. Tangohia te rākau whero. Tangohia te rākau whero. Ka tangohia e au te rākau whero. Ka tangohia e au te rākau whero. Ka tīmata mai nei a Te Ātaarangi. Koira kē te tino kaupapa. Ko te tiki atu i te hunga i raru i taua aukatitanga o te kōrero i te kāinga. Hāunga ngā kura, te aukatitanga o te ao Māori tonu i te kōrero i te kāinga, koira kē te tino raru nui ki tāku titiro. Nā reira, ko te kaupapa o Te Ātaarangi i waihangatia e māua ko Ngoi, me hoki ki reira. Kīhai tērā kaupapa i waihangatia mō ngā kura, mō ngā whare wānanga, mō ngā kura takiura, kāore. I waihangatia mō te hunga o te kāinga, mō ngā pākeke o te kāinga, mō te hunga i raru i taua wā o te aukatitanga o te reo. Nē rā, ngā mātua o taua wā. Whakahokia te rākau whero. Whakahokia e au te rākau whero. Whakahokia e au te rākau whero. Kua mārama, āe rā, tīmata ana. Kāore, kua mutu ngā mahi, kia ora. Kāre au i mōhio i te raruraru tō tātou reo. Um, koirā te mea i whakaoho i taku wairua ki te mea nei. I waenganui i taku haeretanga ki, ki te takiura, o taku tono ki te haere, ka tūtaki au i tēnei kuia i a Te Heikōkō rāua ko, uh, ko Ngoi, e tīmata ana i a Te Ātaarangi. Koirā ka whakauru atu ahau ki tērā, ka kite au he ora kei konei. He tūāpapa. He tūāpapa ngā pakitara, te tuanui, ngā matapihi. Te kuaha. Nā Ngoi ahau i uru mai ai ki roto i ngā mahi a Te Ātaarangi. Nā tērā wahine i mau ai te kaupapa o Te Ātaarangi titi rawa ki roto i taku hinengaro, taku whatumanawa. Ka mātaki au i a ia e whakahaere ana i tētahi papamahi. I reira tētahi Māori nō Te Tai Rāwhiti, Kāehe nei, Pākehā nei te hanga. Ā, i reira anō hoki ētahi atu Māori. Ka haere ngā mahi a te rākau nei, ko te, ko te kaupapa i taua wā he whakaako i ngā kara, i ngā tae, āe, ko te, ko te whakaaro, whakaako i ngā tae, me te tōku, tōna tōu. Ana, ka tae ki te wā, ā, hei kōrero mā te, mā te tangata kāehe nei, ā, urukehu nei te hanga. Ka hiki ake ia i tana rākau, he mangu te tae. Hiki ake ia i tana rākau ka kī, Ko taku rākau tēnei. Ko taku rākau mangu tēnei. Kia mōhio koe ko te kuia rā, e, ko tērā kuia hoki e mau mōwhiti pōuriuri nei. Kite ana koe wana mōwhiti e pekepeke ana i te, i te kata i roto, ka, ka huri atu ki te tangata nei, ka kī atu, E kī, e kī, he mangu tō rākau. Nā tērā ka mau te wairua whakakoakoa, whakaaro, me koinei te, te āhuatanga o tēnei kaupapa, hei, ka hopu atu a Rāhera. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6. Ka tahi. Ka rua. Ka toru. Break it down. Ka rua. Ka toru. Me tika te reo tuatahi. Na, mo te hunga kei te ako tonu, me haere ki tetahi kura rumaki tonu. Pēnei ki Te Ātaarangi, pēnei ki ētahi o ngā kura rumaki o te motu, kia noho ki reira, kia pakeke rawa te reo, kātahi ka tuhu tahuri ki ngā mahi whakaako. Nā. Tērā. E tērā. Chey. I mōhio. He tuapapa ngā pakitara te tuanui te tuanui ngā matapihi te kuaha. He take anō tērā kei roto kē i ō tātou iwi kāinga. Ko tērā whakaaro, kei korā te kōhanga, kei korā te kura, mā rātou tērā taha e tiaki mai. Ahakoa, ko ngā mahi rangahau katoa o nāianei, kei te kī mai, mena kāre te reo nei i roto i te kāinga, me he mea kāre ngā mātua i te whaea, te kōkā, i te kōrero ki tana, tana pēpi, ki ana tamariki, pakeke noa. Ahakoa te kōhanga, te kura, te pouaka whakaata, ērā atu āhua katoa, e kore te reo nei e tino ora. Ki taku titiro i te mea ko ngā, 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 ngā taonga, kei te, ngā taonga hou pērā i te, ngā mahi hangarau kei te puta mai, kua, kua whakatūngia ngā hōtaka Māori, pouaka whakaata, nō reira kei reira ētahi, kei, kei waho rā i te karaehe ētahi taonga hei, hei ako i te reo. Koia au i, i ngākau nui ai ki te kōrero a Murumāra i te ata nei mō te, mō te wāhi mihīni kohi rā ngā mea ki wō taringa ka taea koe te haere. Mehemea tika ana te reo i runga i, i wērā mea, ei, ki ahau nei koina tētahi o ngā taputapu hei āwhina. Engari kaua e waiho ki reira. Whakarongo whakatika mai i tērā, ana ka haere ki te kōrero ki a kui mā, ki a korou, kia, kia, kia koroua mā. Āe. Ko te mea pai ko puta mai ētahi rauemi ātaahua hei, hei āwhina i a rātou ki te ako i te reo. E, kia, kia au nei, ko tino kaha ake. Koira te manako, koira te wawata i te tīmatanga o ngā kōhanga me ngā kura me ngā wharekura. Hei tōna wā kia puta wērā tamariki, nē. Kua tae ki te wā ki te moe tāne, ki te moe wāhine, kua tīmata ki te kōrero ki wā rātou tamariki, whānau mai ana ko te reo tērā e rere ana. Kei reira kē te ora. Me mātua whakapā atu anō ki, ki ngā pakeke, ki te hunga i tupu ake i roto i te reo, i, i kaha nei ki te whai i ngā, i te tangi o te reo, i te whakawaiata i te reo. He reo anō tō te reo nei. He muramura, he muramura, he uara tō tai a he muramura. He kua raru koe, hine kua raru koe, he pirau rawa mō tō tara, he muramura, he muramura, Still shining now, he pirau rawa mō tō tara, he muramura. Kua raru koe, tama kua raru koe, he. aroha au kainga. E waru ngā momo kaupapa me kī e whakaakona ana i roto i ngā kura nei. Ko te whakatika i ngā hapa, ko te whakamāori, ko te whakapākehā, ko ngā whakataukī, ko ngā kupu whakarite ērā momo kōrero, ko ngā kīwaha ērā momo kōrero, ko te tuhituhi me te aroā. Ko te aroā pea te mea kāre te tino mārama, engari ko te mahi a tērā mahi, he whakawhānui i te mōhio ki te kupu. Ka pānui koe i ētahi kōrero, ana ko te mahi, ko tāu mahi i muri mai i te pānuitanga, he kimi i ngā kupu e ōrite ana ki ngā mea kua whakarārangitia i roto i ngā pātai. Nō reira, he whakawhānui atu i te mōhio o te akonga ki te kupu me te rerenga o te kupu. Nā reira, e waru ngā, oh, ko te tuawaru, ko ngā mahi a Te Waioroi e pā ana nei ki ngā mahi o runga i te pouaka whakaata. Ko tāna tino whai, he kimi mena ka taea e ngā ākonga te whakarāpopoto i te kōrero me te mau tonu o te wairua Māori i roto i te iti o te kupu. Nā, he, he uaua tērā ki te nuinga, nē, nā te mea kāre te pērā rawa te mōhio ki te kōrero Māori. Ā, engari koira tāna mahi, nā reira koira ngā kaupapa e waru e whakahaeretia ana i roto i ngā kura nei. Kia kaha ake! Rōpū tuawhā! Kua mahana koutou? Ko te ao Māori kāre i te kōrero i te reo. Tamatahi. Ki au nei. Kei runga, ah! Koira te mea, te take matua o roto i te kore ora o te reo Māori, he kore nō te reo, mō te ao Māori e kōrero i te ao, i te reo Māori. He kore tahuri ki te ako, nē? Te tīmatanga, kore kau he reo o ngā, o tō mātou nei mātua, ā, tōna, tō mātou nei pāpā, mōhio ia, ā, ā, he maha ngā kupu Māori engari kāore ia i taea ki, i taua wā, taea ki te kōrero Māori. Ā, engari mā te wā i tīni ia, Ako ia i tōna reo rangatira, ana ka, ka heke mai tōna reo ki runga i a mātou nei. Tuatahi me whakatau te tangata ae ranei kāore rānei kei te piringa ki te reo nei. Koina te mea tuatahi. Ki te kī āe, ana ka riro mā reira e kawe, kua kore he raru. Kua whakapono te tangata āe kei te piringa ki tēnei reo kia ora, kei te piringa kia moe au ki tēnei reo, ā, o ōku tīpuna, kei te piringa kia kore i tēnei reo, Ā kāti, kua tahuri tērā ki te ako. Ko te waiata nei kei te whakanui i tā tātou kōrero kei runga i ō koutou koti, kei hea noa iho, kei hea noa iho. Kua noho hei whakataukī mā tātou mō te kōhanga reo, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Nē, he pai tērā. I te tīmatanga o te reo, o te ako kei te nui ngā wāhi. Engari nā wai rā, nā wai rā i takahi taua huarahi o te ako. Kua tae ki tōna wāhi, kua tapoko i reira, nā te mea he kore tangata hei. Hei āwhina mai, nā koira te kaupapa o wēnei kura. Ko te whāinga, ko te tino kaupapa o tēnei hui, ko te reo me ōna tikanga, ana kia whakapiki i te reo, kia whakapakari i te reo. Ā, mō ngā ākona, ngā kaiako, ngā kaiāwhina kei ngā kōhanga reo puta noa i te motu. Kia kotahi te wāhi whakaako i ngā kaiwhakaako e waiho ana ko te reo Māori te reo whakaako i roto i ngā kura. Kia tika te whakaakona o aua kau, o aua kaiwhakaako rā, nē? Ko tā mātou nei tūranga i tēnei hui, he kaiako, he kaiāwhina ki te whakapāho atu ngā momo rerekētanga o ngā mahi ā-rēhia, pēhea ki te waiata, te whakangahau, te mahi ā-ringa, me ērā momo atu āhuatanga e pā ana ki tērā momo. E haere ana mai ki nga marae o te teko huihui ana mai e. Ka tutui, ka tuku atu i nga mihi ki te maunga Putauaki ka tangitangi ana e. Kia roa. Ka tangitangi ana e. Huri atu. Huri atu te titiro ki Rangitāiki Māringiringi ana e. Awe! Māringiringi ana e. Tata! Tata tutuki ana tētahi kaupae i runga hōiho e. Pato, pato, tana wepu. Pato, pato, tana wepu. Ki ō rere rere. Awe! whakarunga āwhiowhio ana i ngā kapua o te rangi e. I ngā kapua i te rangi e. Tau ana ki te marae o Tutea, whakawhanaunga ana e. Aue! Whakawhanaunga ana e. Aue! Tarahati! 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 Ta! Tauahi! Koina te wairua e hiahiatia ana e mātou kia whakauru atu ki roto i ngā kōhanga reo. Kei runga noa atu koutou i tēnei wā. Ko te mea nui, ki te hoki koutou ki tō koutou ake kōhanga reo, Mēnā kore kau he, he rakuraku, mēnā kore kau ngā puoro, ka taea koutou ki te haere ki roto i ō koutou rāpihi. He maha ngā puoro ki roto rā. Ka taea ki te kimi mai i a Papatūānuku nei, nē? Ka pai, ka pai. Koinā te mea nui o te karaehe nei, ahakoa pohara, ka tau, ka tau. Tēnā koe. Tēnā koe. Kare te kī kei te tika katoa ngā mahi o roto i ēnei kura, engari ko te mahi hoki o roto i ēnei, he mea, he whakawaia i ō rātou taringa ki te rere o te kupu, nē? He whakatika i te rere o te kupu, he whakarite i tētahi wāhi e taea e rātou te kōrero Māori mō te katoa o ngā rā e whā kei konei rātou. He poto noa iho tērā wā, engari ko te mea nui, ki te ū te katoa, kei te rangona te reo Māori e rere ana, piki, heke, kotiti, aha, engari kua whai hoa rātou hei kōrerotanga, me kua mua rātou, oh, arā kē te whaka, te whakatakoto tika, arā kē, arā kē. Ā, mēnā ki te whakarite e tātou he wāhi pērā i ngā puta noa i te motu, mā reira te reo tino ora ai. Ehara i te tī, he wana kē. I a mātou o roto i te panekiretanga nei, mātou ko Te Wharehuia mā e whakamātau, ko Pou mā e whakaako nei i ngā mea haramai ki tērā o ā tātou mahi. Ā, kei te kite mātou, katoa tērā hunga o tēnei rōpū tuatahi nei, kua puta katoa i ngā whare wānanga, engari ko te pai o ngā reo, nē, ko te pai o ngā reo, ko te hiahia kia Māori te wairua o te kōrero, ā, ko te hiahia kia Māori te, te titiro, ahakoa i pakeke mai rātou i roto i te ao kāre i kōrero Māori, te nuinga o rātou, kore nei pea tētahi o rātou i pakeke mai ki te reo taihoa kia whakaaro ake au. E tino kore nei. Katoa rātou, he reo tuarua nō rātou, engari ko tino matatau, kua mōhio ki te whakatakoto i te kōrero, kua mōhio ki te whiu i te kōrero. Tērā pea ko te mea kāre i te tino taea e te nuinga, ko te rāwekeweke i te kōrero, nē? Ko tāku e mea nei, ka whiua he kōrero ki a koe, ka raweketia koe hei whakakata. Te reo o te kāuta, nē, ki tērā momo reo. Ka hoki taku whakaaro ki ngā kōrero a Te Rangihau, nāna te kōrero e kī ana. Korekore ana tētahi Māori kotahi i mōhio ki ngā mea katoa o te ao Māori. Kei tēnā anō tōna kaha, kei tēnā anō tōna kaha, nē? He mātauranga tōu kāre i a au, he mātauranga tōku kāre i a koe. Nō reira, hui tahi tāua, mā ō tāua mātauranga e rua, nē, ka puta he hua ki te, ah, ki te marea, ki te iwi whānui. Aue taukiri, te mamae i ahau, e pehi iho nei i roto e ngā tini whanauma, kei mamae te iwi. Kei muri o nga ngaru o Ihupa. Titiro. Titiro iho ahau. Kei hea? Kei raro o te whenua. Kei runga o te rangi. E ua e te ua, toro atu aku ringa, whiti rawa te moana, hei whirititanga mai rā, mō te aroha. Te wā i tae atu ngā taitamariki nō te whenua o Ngāpuhi ki ngā tōpito katoa o Aotearoa, ka tūtaki ki wētahi ki Ngāpuhi, ki wētahi ki Tūhoe, nō reira ka miki rapa haere tō reo. Kei Waiapu tēnā reo, awau, wāhau, wāku, he wāwau. E kīia nei e, e Ngāpuhi, whakarongo, e kīia nei e Taranaki, whakarongo, e kīia nei e Ngāi Tūhoe, whakarongo. Āe, kei rō whare, he wāwau, he aha te wāwau, tangata kua huri ngā, he mahara, āe, he pēnei te pōrangi nei, nē. E kīia nei e Ngāi Tahu, Whakaroko, te reo o Te Tai Rāwhiri, ā, o te whakaoko. Ana, nā Waiapu tēnā kupu. He wowiwowi. Mō koe hea te wowiwowi? He rorirori. Tō rātou tino hiahia, te hiahia o ngā kaumātua ki te rongo atu ki te tino mita o Ngāpuhi pērā ana ki ngā kōrero e marama Ngā kōrero pēnei nā te meinga meinga ai marika, oh he mīharo anō ā māku ki te rongo atu ki te reo o Ngāpuhi ora tonu ana. Kua haere ngā mea o Hawaii, nā te mea i whai mai rātou, i reira au i te wā i tīmata ai ngā mea o reira, me i whai tonu mai i a tātou. Ā, āhua kotahi tau tonu nei pea ngā kōhanga reo ki konei ngā tīmatanga mea o Hawaii. Nā, ko te tino rerekē o reira, ā, Ki te kore ngā mātua e tautoko kāre e tukuna mai ki roto i te kōhanga. Ki te kore ngā mātua e tautoko, e tīmata rānei ki te ako, e kore rātou e whakaae kia haramai wērā tamariki ki te, ki te kura. Ka mutu ko ngā kura kaupapa o reira, kāre e whakaae ngā tamariki mēnā kāre i haere ki te, ki te kōhanga. Nē? Me te aha anō, e pai nei te haere o ngā kōhanga. Tokoiti noho nei, ā, kei 12 noa pea ngā kōhanga i te katoa o Hawaii. Aloha kākou e nā makamaka o te reo Māori a me nā ʻōlelo ʻŌiwi. The Hawaiian newspapers and all Hawaiian texts would be stuck in the archives and there would be no one left to translate or to understand the words of our people. And so I wish you were here today to see the number of people who can speak Hawaiian because there are more people speaking Hawaiian today than 40 years ago. Of course, we're second language learners and maybe not as strong as our kupuna, but we're trying to revitalize um, that. And now I was just told there are about 40 native speakers left in Hawaii. These are excluding the people from the Ihau who have, you know, used that as the, have that as their first language, but just 40. And that's a scary, scary thought. Ko wai e tika ana ki te whakakore i te reo o tētahi atu? Kāore e tika ana. Kei, koinei te, te mate o, o, o te iwi nei, ka haere ki ngā kura, ā, kāore rātou e whakaaetia ana ki te kōrero i tō rātou reo i roto i ngā kura. Na kia pāutuutu mai te i te tamari i tōna huru, ia tia ona, e ia tia, ia tia ona, ia whaatere mai tā tātou mō tamari i te whenua, eh, ia roa te taote, ia roa te, te mau tata no te ture, me ai te, ai te, ai te haawā nā roto i te reo Māori, me iti te whea haapi i te tuatai, te kura kaupapa, me iti roa i te rawa, try e ture, ture i tā tātou mō tamari. Ā, he tonu, he tohu rā e, e tūmanako ana rātou ki tō rātou reo. E, e hiakai ana rātou ki tō rātou reo, ā, nā, kua rongo au i ētahi e, e kī ana, ā, kia, kia whāngaia te reo ki ngā tamariki kai mate. Koinei ngā kākano i ruia mai i Moorea. Ana, ko te whāinga matua o tō rātou puna reo, he whāngai i te reo tūturu me ngā tikanga tuku iho o tēnei whenua kia kore ai ēnei e ngaro noa. Ta, taʻu moemoeā me hina aro wau e, e tamariki Tahiti ana, tamariki māhui ana, e, me māramarama, e, whātere te whenua, pouru o te mohi parara hei maurima, maurima. Ia nā te uiui no whātere, me e to ratou wheruri rā, me e, me e. Tata māhui, whenua māhui, tai moana māhui, rai māhui, tata māhui. Kia ora Māori! Kore ke te mea nui. Kāti te whakaparanga ki ngā reo o ētahi atu iwi, me, ā, whakatakē rānei aha rānei. Pori e mamanina. Tērā ngā māta no, no ou, no tātou. Tātou kātou te rori tia, o tātou kātou ta, tou tamariki pourana a. O ria te rauka nei a koe te akameta ki a koe. Māururu, māururu i te aro mātou tātou whatu. Anei he mā o tamariki tātou koa rangimarie. Nāu nei, nāu nei, ko akoranga me te aroha ka tū tangata. He whanaunga ēnei nō tātou. I ahu atu tātou te iwi Māori i ngā moutere nei. E tika ana me āwhina rātou. Ko tā mātou i kī ai, ko te reo Māori tēnei e kōrerotia nei. Ahakoa nō Tainui, nō hea, nō hea, ko te reo Māori tēnei e kōrerohia nei, me ōna pakunga, tāku i kī ake rā, me ōna paku rerenga kētanga mai i tēnā rohe, i tēnā rohe, i tēnā, engari i te mutunga iho, ko te reo Māori e hika mā e. E kui mā, e koro mā, ka ngaro atu koutou, ka ngaro atu hoki te reo. He mahi nui ki te whakatō i taua reo e ngaro rā koutou ki roto i ngā tamariki, i ngā mokopuna. Kia mau i ngā tamariki, i ngā mokopuna, te wairua o roto i ō koutou whakaaro. Kia kaha rātou ki te pupuri i te reo nei. Koinei te inoi atu ki a koutou, kia manawanui koutou, kia tapatahi ō koutou whakaaro, ō koutou ngākau ki te pupuri i tēnei reo rangatira e kōrerotia ake nei i roto i ngā huihuinga tāngata. He reo i kōhure ake i roto i te whenua, ā, ka noho ko ōna tohu katoa kei roto i te taiao e noho nei koutou te iwi Māori. Ā, ki a au, mehemea ka ngaro te reo, ka ngaro tātou kua kore he Māori i tēnei whenua. Nō te mea ko te reo hei manaaki i ō tātou whakaaro, i ō tātou tikanga. E kore ngā marae nei e mahi mehemea kāore he reo. E kore e tātou e hoki ki te whanaungatanga i waenganui mehemea kua ngaro ngā kupu mō tērā wāhanga. Ā, e kore hoki e tau te aroha i tēnā ki tēnā mehemea ka ngaro te reo. Nā koinā, mai rā anō kei roto i a au e pupū ana te mataku kei ngaro te reo. Ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, Kia kaha koutou ki te whaiwhai i tō koutou reo. Inā taka te wā e whai tamariki ai koutou, kia kaha koutou ki te tuku iho i te reo ki a rātou. I te mea ki te kore tēnei reo, he pai ake kia kaua te Māori e ora. Ā, nā reira, Koinei taku whakahau ki a koutou e ngā tamariki e ngā mokopuna kia kaha koutou ki te ako i tēnei reo hei ārahi i a koutou i roto i ngā rā kei te tū mai kia mau i a koutou te rongomaiwhiti o te reo, ā, kia kaua e whakarērea kei ngaro i te ngaro o te moa e kore hoki mai. Tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa. Āe, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Tukua! Tukua koa te reo kia puta. Kia puta i runga i te pono, i te tika, ki te kore hoki e. He mea tautoko. Tokona te māngai. Kaipāho.